Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí acá gorí ontará bála asón, añíyo bála así. Hás gorí aziyar part óilde unit 1, lesson 1, part 4, sair nomboror part. Sair nomboror part ibá loiyaré clear cut alphabet céc. Incállah añára alphabet céc goríyoré, mane ki, vowel or mazé zaiyum. Vowel or hóruf kessú bácar mazé asé, kessú bácat nái. Tóile ze bácagínot asé, é bácagín eçé ek fúañti bornomalar fúañti forai félaiyí, íinoré abar añí iín mane ki hoó, vowel hóruf héen loiyaré ullek nogoijjúm, íinoré ekkuare sinnó loiyaré aiccúm mane agami class. Tóile aziyar class óilde ki héen hoilé, part 4 or mazé ki asé héen hoilé, yar mazé lekédde Ruáingga zubanor hórof. Ruáingga zubanor hórofor zagar mazé yiántu leká asé dé, ki héen hoilé só, Ruáingga zubanor hórof fúraiyé. Ruáingga zubanor hórof fúraiyé mani Ruáingga zubanor mazé ze 28 hóruf asé, 28 hóruf foráiya óigiyé goi. Tóile yar fore añára saiyúm dé, só, eçé yar mazé biye ákra. Biye ákra mani, taráre añí already hoiyí, biye ákra mani ki? Consonant ore hoó dé. Tóile goto part or mazé añára 10 hóruf foríyoré, Barmis hóruf or mazé tinnó hóruf baki accíl. Uggúa óilde ha, ar uggúa óilde laji, ar uggúa óilde a. E tinnó hóruf iínoré tóile añára ekká arba sai hondilla gorí forí dé yián. Ha, laji, a. Tinnó hóruf iín óilde e system gorí foré. Tóile añára ehón ór mikká sai ki ki asé héen hoilé, só, ekkebare cúndor gorí aré. Yar fore yar mazé leká ekkán asé diya, yiánor leká óilde alphabet. Alphabet, tarfore lamattú likí diyé dé yíanot, ki hoó, hoilé só, finished first part the letter. Finish first lesson the letter. Goto part or mazé, goto zibá sebok accíl, íbar mazé, mane ki, English hóruf iíno fúrai giyé goi. 26 hóruf accíl, 26 hóruf iíno fúrai giyé goi. Ehón añára saiyúm dé ki héen hoilé, ziínoré ki hoó, mani Bangla só bornomala. E bornomala hoó dé iín dé alphabet olla buli estemal goré, tóile yiánor mazé añára ekká gorí cúndor gorí saiyúm. Eçé hoó dé mo, ondostiya jo, bobindu ro, lo, aliba co, moduna co, onta so, ho, dobondu do, dobondu do, ondostiyo oi, hondotto, onoskor, bisorgo, sondrobindro. Tóile só abar ekká gorí forí raই, keéngoríyoré e jiníc ínoré foré. Bornomala. Mo, ondostiya jo, bobindu ro, lo, taliba co, moduna co, donta so, ho, dobondu do, dobondu do, ondostiyo, hondotto, onoskar, bisorgo, sondrobindro. Acá gorí dé e cúndor gorí, endilla gorí aré iínoré foré. Yar nisottú Hindi lekár mazé asé dé ódode bornomala. Bornomala mani ódode hóruf. Tóile añára yar nisottú ki leká asé só. Bo, sorry, sorry, ba, ba, ma, ya, ra, la, bo, ca, ca, sa, ha, ca, ra, giya. Tóile iínoré añára arekbar ekká gorí saiyúm. Só, eçé asé dé ba, ba, ma, ya, ra, la, bo, ca, ca, sa, ha, ca, ra, giya. Abar ekká saiyúm iínoré. Ba, Ba, ma, ya, ra, la, bo, ca, ca, sa, ha, ra, tra, giya. E sistem gorí inoré foré. Tóile acá gorí de aziya ei part ibár mazé Hindi horuf ó céc, Bangla horuf ó céc, Ruáingga horuf ó céc, Inglic horuf ó céc, Barmis horuf ó céc. Tóile agami next video mazé añára inor vowel sinno, zigín vowel sign asé, inor babute kessú mocora goríyum, yar fore zaiyóre spelling mazé añára farai zaiyum boi. Aziyar video de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.